Fijn det geer allemaol weer kiektj nao 't Knipuigske van Frênske. Jao, es ich zoe get sjrief, dan in die wuurd zitte ouch klinkers in. En klinkers, jao, klinkers zeen letters, de a, de e. Jao, van die korte, korte letterkes zeen det. En die letterkes, es se die achterein zèts, kriegs se ein woord. En es se die wuurd achterein zèts, kriegs se ein gedichje of ein verhäölke. Mer klinkers, die kinne ouch in de straot zitte. Dus klinkers haet gewoen ein twieëvoudige beteikenis. Dao höb ich get op gemaaktj. Klinkers. D'r waor ins eine meister, eine kwieke en fitte. Dae zag: "Numtj ein woord wo gein klinkers in zitte." Bekans nemes wist 't, det waor 'r waal gewindj. Want die klas zoot vol kover, det waor algemein bekindj. D'r zoot ouch eine dikke mit twieë bol roeaj wange, dae altied óngevraogdj ziene móndj ope haaj hange. Dae zoot ouch altied, en ich zal 't noeits vergaete, constant hiel ieverig oet zien dopnaas te aete. Zie vader waor straotemaker van zie beroep en kroop meistal op de kneeje euver ein stoep. Dao ging hae dan altied eine hielen daag mit door. Jao, hae zoot mieër op de kneeje dan meneer pastoor. Det dik koof, det toevallig neet zoot te pitte, herhaaldje: "Ein woord wo gein klinkers in zitte." "Ich weit 't, meister. En bekiek mich neet zoe mein, det mót óngetwiefeldj ein zandweggetje zeen."